Kwv tij Hmoob hais tias huab tais zaj laug pua npe toos zoo tshaj plaws rau tej kev no, tab sis mas txoj kev no yog kuv txoj kev tuaj mus tim teb na cov phooj ywg. Es xyoo no kuv tuaj saib seb txiv huab tais ho, zaj laug ho kho tau kuv txoj kev ho zoo npaum li cas. Kuv txoj kev ces tuaj kiag qhov no. Pab thub! Kev ces pua pes toos ces cov phooj ywg, zoo sim neej li os ntuj. Xyoo no ces tso txiv huab tais zaj laug los mus cav kas ua tej kev no ces pua pes toos ces dawb pwb paug rau ntawm pob pem lawm, lawv nrauj pob pem los. Ob, nej tsis paub hais tias tej no yog luag tej kev tuaj mus teb ua no es xyoo no es kuv yuav kom leej twg tsav nyob hoom tuaj thauj kuv cov qoob cov loo puag tim teb tim no los na lawm. Tas tseeb, peb txoj kev os a, ntuj. Txoj no yog kuv txoj kev, peb txoj kev tuaj mus liaj na, hla qhov no na, pais qhov no puag nrad. Tas lawm pim ni, txiv huab tais zaj laug mas ua kev zoo tiag tiag, qawj qees txij nkaus qab nthab los lawm, pua npe toos dawb pwb paug xwb. Tej no ces tsis paub hais Hmoob tej liaj ces lawv ces rho tsheb kaj kaum khawb kig kig kag kag kig kig koog koog txhub ua nws kwj ha to to rau puag nraag tau xwb cov phooj ywg. Ub yug, ni, tsa siab mus no, ua cas no, txoj kev tuaj tim no tuaj lawm, kuv txoj kev tuaj mus tim teb na, kwv tij Hmoob txoj kev tuaj mus teb na. Tau muaj peb hnub no tsis tau tuaj, hnov Hmoob pheej hais tias txiv huab tais zaj laug pua npe toos los lawm, zoo tshaj plaws li lawm no kuv mam tuaj na. Ntuj, zoo tiag tiag. Kuv yuav coj peb taug kuv txoj kev mus seb xyoo no seb yuav tau hu xov tooj mus tim UN es kom lawv tso cov nyob mus tshuab ob tog kiv cua ib tuaj thauj peb cov nplej thiab peb cov qib puag tim no los xwb lauj zaum no. Saib seb mas, lawv mas pua npe toos mas dawb paug rau puag nrad, haum nkaus cov tsheb 12 log khiav txog tsib rau lub ua ib ntxaig. Qhav tiag tiag. Tuaj ntais puag nrad, qhov no ces txog ntua qhov no na, txog ntua qhov no ces lawv nrau kiag ib txoj dawb paug rau ntais puag tim cov av liab liab tid les kiag no rau sab no mus tshwm kiag dej oo. Ho lawv ho nrau kiag ib txoj thav xuais nyob rau sab tom no thiab. Nrau kiag txoj thav xuais tom no tiag tiag mas txoj tom no mas yog txoj qub na, txoj tom no yog txoj qub, ib txwm yog txoj kev qub tab sis mas xyoo no ces lawv los ces lawv hais tias txoj tom no nkhaus heev lawv laj mus heev ces lawv nrau teb ncaj qha qhov no nrad lawm. Ces nej saib pua pes toos dawb paug tiag no, tsheb khiav tsis thawv li. Lawv nrau kev tshiab ces kwv tij Hmoob cov liaj qhuav tag txhub tas ces lawv tau ua cov kav yas no tuaj. Tej no puav leej yog Hmoob tej liaj xwb tej no. Huab tais zaj laug cia li rho tsheb kaj kaum klag klag kloog klag klag kloog klag klag kloog rau ntawm no xwb ces ua nws qhov no nrad ces kev pua npe toos xi mas dawb paug, ho Hmoob cov liaj ces quaj ntsuag tas nplej ces paub hais. Ua yam li niaj hnub nim no es Suav na, nom tswv muab av muag rau Suav ces Suav tuaj txog ces Suav yeej Hmoob tej nplej li no los Suav tsis kiauj li, tsheb cauv kloog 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 rau ces Hmoob ces nyiav li nyiav pem tsev tuaj Suav ces tsis ntab ntws txog li. Koj saib, tej no ces yog peb tej kev tuaj mus liaj xwb tiag, txhia niaj txhia zaus lawm. Huab tais zaj laug tsis tau phav thab nas lub ntiaj teb no, lub teb chaws kaus hais no ces tej no ces peb tej kev tiaj ntees xwb. Xyoo no 2025 no yog kaub nab ces huab tais zaj laug phav thab nas los ces ua nws tej no ces lawv tsis paub txog tias yus yog leej twg li, maj lub leej li, maj tshaij leej kuv hev pas li, npau xum thaiv. Ni lawm, npeej mej tham haus pais haij pais nas, npeej mej tais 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 pab xa xu. A nib le, kwv tij Hmoob cov las npias nyob pem kev tsheb na, tej no no tsev na. Huab tais zaj laus phav thab nas los nrau kev los ces tej no ces lawv rho tsheb kaj kaum kis kis nkag nkag ua nws qoj qees los lawm seb peb txoj kev qhov no nrad na. Tsam no saib yuav ua cas os. Seb txiv huab tais zaj laus puas yuav peb cov liaj cov teb sab tid xwb mas muab txoj kev nrau tas no ces xaj kom nws cia li yuav them nyiaj los ces tsis au li lawm, tsis ua li lawm, muab kev nrau tas no lawm na. Chim siab tiag tiag cov yawg. Peb tej kev zoo no es yuav ua cas ua neeg nyob, yuav ua cas ua tau noj kwv tij Hmoob neej tsa. Tus lav thab npas twg, tus huab tais twg, tus nom tus tswv twg yuav muaj thaj keb qhais coj tsheb kaj kaum tuaj kho peb tej kev no rov qab mus liaj mus teb os lawm. Tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv ces yawg ua neej nyuaj li no cov phooj ywg na. Nej saib seb me, tej tug zaj loj loj cia li los pw no xwb tsis sawv khiav li ne. Hmoob tseem tuaj mus phua rau thiab no. Heev tiag tiag. Kuv coj peb taug kuv txoj kev no na. Txoj kev no 1988, 89 peb los poob rau lub teb chaws no ces peb yeej taug na, tab sis mas hnub no ces lawv phav thab nas tshiab ces txhua yam ces txawv tag li. Peb ces ntshe xyov yuav noj av los yuav noj nroj los yog yuav noj dab tsi. Tsis muaj ib tug huab tais yuav tuaj kho tau peb txoj kev no rau peb li tam sim no. Tej no ces Hmoob tej liaj, tej no pem tej no, pem tej no ces yog kwv tij Hmoob tej liaj xwb tiag. Txiv huab tais zaj laug los ces tsheb kaj kaum nkig nkag nkag ua nws. Tej no ces tiaj ntees no tsis kauj txog tej qhaub no. Npau xum, npau mab tshaij lwj kus, heb pas lwj, npau kauj npau xum. A nib le, npeej thas haus me. Es ib tsoom phooj ywg, kuv coj peb saib tej nyuag kev, tej nyuag dej, tej nyuag pob zeb pob ca kwj deg kwj ha no. Kuv pheej tham tau cov nyuag lus Nom Pov, Nom Pov ntse na. Pheej hais Nom Pov ntse cov lus ntau xwb no ces cov lus xab maim tshiab no los mas. No ces muaj ib txhia kwv tij Hmoob lawv tsis tshua qhaub cai, lawv tseem yog xab maim 75 ces lawv tsis tshua nkag siab ces lawv tseem muaj ntsis dav maj, tab sis mas kuv kuj ua tsaug txawm nej dav maj los tsuav nej pab tuaj ntsia, pab tuaj saib thiab, pab tuaj nrog kuv npau taws thiab, ho pab tuaj cem cem kuv thiab, ua tsaug ntau kawg na. Rau qhov tias kuv pheej thaij li no ces kuv pheej hais Nom Pov ntse cov lus xwb na, ces nej yuav nkag siab nyuaj zog, tab sis mas tus yog xab maim tshiab no ces nws paub tias kuv hais cov lus yog lus 2025 xwb, rov yav tod xwb no ces tus nkag siab kuj nkag siab lawm, tab sis tus tsis nkag siab cov xab maim tseem yog txij 2025 rau hauv no ces ua rau lawv a lus kuj cav muaj ntsis kub thiab. Cem kuv hais tias dag tsis muaj dag, nplob tsis muaj nplob, ntsej muag dag thiab no mas, xab maim tshiab no 2025 no mas tib neeg yuav hais lus txawv txawv lawm xwb os, tsis hais lus li qub lawm na. Kom nej nco ntsoov tias, nco ntsoov hais tias hais li Nom Pov ntse cov lus lawm xwb na. Nom Pov hais Nom Pov cov lus ntse lawm xwb ces nej yuav tsis paub lawm cov phooj ywg. Li cas los nej txhob muab xav rau txoj kev, nej txhob muab ntaus nqi rau txoj lwm yam na. Nej muab ntaus nqi hais tias lus lom zem thiab kev lom zem ces yeej tham li no no xwb os na, thiaj li tsis ua rau nej npau taws na. Li cas los nej caum caum kuv thiab. Cov no ces yog txiv huab tais zaj laug cov xi mas lawv ua, lawv kauj txoj kev no pua npe toos seem na. Lawv pua npe toos seem ces kuv ham mab kiag cov no lawm. Hais rau kwv tij Hmoob neej tsa os, nej txhob tuaj txeeb cov no lawm, cov no ces yog kuv ua ham mab lawm. Cov no kuv ham mab lawm os, hais no rau nej lawm, tshaj xo rau lub zos kuv hais, nab lam kuv hais lawm. Cov no yog cov tais zaj laug lawv cov xi mas lawv ua, lawv cov npe toos no nrad kev thoob lawm ces cov no ces yog lawv muab kuv txoj kev ua puas tas ces kuv ham mab lawm os. Es hais rau kwv tij Hmoob neej tsa nyab laj kuv hais lawm, nws txhob tuaj yawm lawm. Cov no ces yog maim cov lawm na, maim maim tas li na. Cov pob zeb nyob rau cov ntug kev no ces maim maim tas li os. Hais no rau nej na, nej hnov no ces nej leej twg txhob lam tuaj nqa nqa ces maim yuav nplua nej na. Ces kuv coj peb taug kiag txoj kev npe pua npe toom dawb paug qhov no puag nrad seb zoo li cas. Pav thov! Yog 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 ve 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 ve. Cov phooj ywg na, ntawm no ces yog kwv tij Hmoob tus xws lab pab thas na, khoo kas lawv tuaj ua teb los qhov no hla qhov no tid na. Ces lawv ua huab tais zaj ua kev tsheb los ces los txog qhov no ces lawv tso tsheb kaj kum. Tej no cas khuam kev luaj li, kloog kloog xyeeb zog xyeeb zog no tod lawm xwb cov phooj ywg. Pob piav li. Npeej me, tam sim no ces cov kwv tij Hmoob neej tsa cov liaj nram no ces tuaj ncauj u tos dej lawm xwb, tsis muaj dej mus li na cov phooj ywg na. Tus choj no ces yog tus no na, tus no na, tus no yog tus dej xws lab pab thas no. Lawv ua siab tsis siab puag saum no. Lawv los txog ntua ces lawv tias tej no leej twg xaj ne ua khuam kev, tsheb kaj kum khawb lawm ces lawv ua neeg tsav tsheb ces rhau tsheb kaj kum kloog sib zog tom no xwb lawm. Xam leb phuj lawm phij noog. Pab thuj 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 lom zem tiag tiag. Qhov no nrad ces leej twg cov tsheb vim kauj ces tuaj ces tsuj roj kawg nkaus xwb ne, nkag tus lej kawg nkaus, ho leej roj kawg nkaus xwb. Kev zoo mus no, kev pua npe toos xwb, pua npe toos xwb ces qhov no pem ces tsheb 12 log ces peb plaub lub sib zam tsis sib chwv na. Ho cov tsheb vim kauj ces yeej mus tsuj roj kawg nkaus, tus lej loj npaum cas yeej mus nkag kiag rau leej roj kawg nkaus, tsis chwv tsis thawv hlo na. Nrog leej mus kuv nyob ya saum ntuj xwb cov phooj ywg. Hmoob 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 Hmoob, pab hlub nej rau thiab os. Niam hais nej os, kuv txoj kev mus teb mus liaj ces lawv twb muab khawb piam tas, kuv ces twb quaj ntxhi lawm xwb thiab cov phooj ywg. Tam teeb lug, tsis muaj leej twg yuav tuaj ua tau tej no lawm na, tej no yog nom tswv ua xwb. Lwm hnub seb nom tswv puas tuaj ua xwb, yog nom tswv tsis tuaj ua ces laub Hmoob cov liaj ntawm no ces pov tseg tsis muaj dej. Ua tau hauj lwm zoo tiag tiag cov phooj ywg kwv tij neej tsa Hmoob. Peb ces lam meej li lawm tiag tiag ne zaum no. Tus Hmoob twg tseem tuaj yawm tau maim cov xob zeb ntau npaum no rau qhov no thiab ne. Tsis paub tias tej xob zeb no ces yog maim cov tas li lawm no cas. Ua tej no txawm huab tais zaj lug ua kev dhau tej kev no twb muab tso tseg rau maim tas na, tej no yog maim li tas na, maim twb tuaj maim tas cas tsis paub cai li na, lam tau lam tuaj yawm ntau tas npaum no li. Ua ntej yuav tuaj yawm no yuav tsum tau kev tso cai ntawm maim me. Tsis tau no, tsis tau no, cov Hmoob no na. Tsis paub tias tej no maim li nkaus xwb no, maim twb maim tag li cas. Tim tej hav zoov, tim tej hav zoov, tim tej tid, tej nas tej noog, tej xyoob tej ntoo tid puav leej yog maim cov nkauj na. Maim yeej maim tas li ho. Tej xob zeb no los yeej yog maim li tas, tej pob zeb no lub luaj ntiv tes los yog maim li xwb ho. Yuav tuaj khaws tej pob zeb tej no yuav tsum hais maim me. Tus Hmoob no yog leej twg no? Tsis hnov maim tshaj paj taub, tsis hnov maim paj kaj li cas ne. Qhov no na, qhov no ces thaum ub ces maim txoj kev ces teg qhov no tid ntag. Maim txoj kev tuaj tim no tuaj nws, tuaj pem tuaj nws ces teb tuaj qhov no ntawm cov pob zeb no, ces teg qhov no los qhov no ces nkhaus kiag qhov no tid. Tsam no ces lawv muab nrau kev li no tas rau ces lawv muab tej no the npe toos ho kauj xi mas dawb tub paug no rau xwb ces xyov maim yuav ua cas, ntshe maim tuaj sab tid tuaj, maim yuav kho kev ntawd tuaj qhov no, hla ntawm lub roob pob zeb no mas nkag qhov no nrad cas. Cov xuas laj pab thas liaj xwb na, tiaj ntees li. Tsheb kab kaum di di dawg dawg puv nkaus rau ces pais luag sab nrad. Txoj thav nruaj, thav nruaj nyob nram no na cov phooj ywg na. Txoj no mas yog thaj xuas thaj me los xwb, ho txoj thav nruaj nyob nram no na. Kuv coj peb mus saib txoj thav nruaj nram no seb ho loj npaum cas na. Tshwm plaws rau txoj kev loj lawm na kwv tij lawm, txhob maj mus lawm, txhob maj, txhob maj, txhob maj lawm. Txoj tom ko yog kev loj thaj nruaj na, nej puas pom, nej puas pom? Li kauj pas las doj li kaus xawj, lees tawj khiav dub vog lawm. Ceev li ceev os, tid 30 mev lawm. Pas las doj vim kauj li kaus xawj, Fortuner, khiav ceev tiag tiag. Muaj plaub lais diam txoj no. Ua ntej kuv coj peb hla kev qhov no tid mas yog qhov nyuaj kawg nkaus li os cov phooj ywg. Tos lawv ua txoj kev pem no es pua npe toos dawb paug los xwb los tshwm plaws txoj thav nruaj loj no ne. Txoj thav nruaj no los puag pem qaum teb los ho, los kiag puag pem qhov dej tshauv qaum teb, qaum zos Nab Lam kuv hais los ntag na. Qhov no, qhov no ces mus tshwm rau puag nram, txoj thav nruaj no ces mus qhov no mus tshwm rau nram Naj Oo na, mus Naj Oo ces taug Naj Oo mus tshwm Naj Xees na, Naj Xees mus tshwm rau dej Nab Cuab na. Nab Cuab mus tshwm rau dej Xeev, dej Xeev mus tshwm rau puag nram Naj Ngwj na, pais puag thaj les puag hiav txwv lawm na. Kuv coj peb tuaj mus ncig xyuas cov thav nruaj thiab cov thav pus npe toos thiab xyuas kwv tij Hmoob tej kev mus ua noj haus los mus xaj lus tso tseg li no na. Yuav hais ib nrab lus Hmoob nrab lus Nplog ua nyuag kua kab kua hlau. Kuv cov niag lus ces muaj ntsis fav nim na cov phooj ywg, ho thov zam txim thiab. Ho txhob xav rau qhov tias tseeb tseeb no na. Peb ua neeg nyob ces qhov tseeb no ces nws yog 10 pua xees xwb na. 90 pua xees ces yog cov niag lus fav nim es kom sawv daws noj mov qab thiab xav luag thiab txhob nyuaj siab thiab tej kev nyuaj siab los ho ploj xwb na. Nej ho pab pab nias kaum like kaum share, pab nias kaum tiv tas rau kuv thiab cov phooj ywg. Tus tsis tau nias no los ho pab tuaj nias na. Kuv cov niag lus ces muaj ntsis fav nim thiab muaj ntsis dag tsawv tsawv na, rau qhov tias nyob rau ntuj tshiab nim no ces cov niag lus ces fav nim ntau no xwb los mas, hais li ntawd no los mas na. Fav nim thiab qhov tseeb no ces yog 10 pua xees lawm xwb na. Qhov nyuag fav nim ces yog 90 pua xees na. Li ntawd nej ho pab pab tuaj caum kuv thiab tuaj xauj kuv los. Thaum kawg nkaus no ces vib nas this kawg nkaus no ces kuv vam hais tias cov phooj ywg uas nej tuaj mus caum caum kuv thiab nej tuaj mus pab pom thiab pab saib thiab no ces thov kom nej tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau ntau, ua dab tsi los kom tsuas muaj qhov tias ok xwb.